Tuzing ah online thawngṭha chimnak ah i hrawm ṭi usih tiah ka thimmi Cathiang hmasabik ah rel ta ka duh. Kolos a ngan pathum, a hme 23 le 24 ka rel lai. Zei thil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuanmi man an pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca i a chiahmi laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah kan pekpiak ko seh. Tuzing July ni 19 hi Kawlram pumpi nih zalonnak luatnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah nunnak a pemi hna a liam ni a si i kum fatin tein zani neh cu kan tuah i nihin zong hi kan ram pumpi luatnak ding caah nunnak a pemi Bu Chawng San le a rianṭuan hawi vialte kan thinlung chung tein kan hun thei hna. Tuzing caan ah hin The Hakha Post nih online thawngṭha chim dingah caan an ka thiah ve caah an cungah ka lung ai lawm. Nihin ni tiang damnak kan petu Pathian min ka thangṭhat. Tuzing caan ah hin a tlangpi in i ruat ṭi hna usih ti ka duhmi cu rianṭuantu ṭha lungput ngeih kan herh timi hi tuzing ah a tlangpi ta ka duh. Lairam cu Khrihfa ram tiah kan ti khawh ko. Zeicah ti ahcun kanmah chaklei Laitlang paohpaoh cu Khrihfa kan si dih cang i Kanpalet Mindat Paletwa ah hin Buddhist zeimawzat te an tang rih i mission zong kan ṭuan cuahmah caah Pathian nih Lairam hi cu Khrihfa ram ah a dihlak in a kan ser lai timi hi kan zumh. Tuzing ah hin a tlangpi in pali chim ka duh. Pakhatnak ah Pathian rianṭuantu hna nih pastor evangelist hna nih kan lungput hi zeidah a lawh ve timi hi ruah ka duh. Nihin ni ah pastor si usih, evangelist si usih, kan Khrihfabu hi zeitluk in dah kan dawt hna i kan Khrihfabu hi zeitluk in dah kan kilhkamh hna timi hi ruat hna usih ti ka duh. A ngaingai ti ahcun Jesuh Khrih nih a kan cah ning ahcun Luke a ngan 17 kan rel si ahcun Pathian rianṭuantu hna hi sal dirhmun an si. Sal cu zeitik hmanh ah a rian lim a nei lo i sal cu zeitik hmanh ah thangṭhat a tong lo tiah a ti. Cucaah cun Pathian rianṭuantu hna nih hin thangṭhatnak hmuh awk khi kan rak i timh ding kha si lo i cucaah cun Pathian rianṭuantu hna nih hin bawi phun in ṭuan zong kha kan i timh awk si lo i nihin ni ah pastor kan lungput ah a ṭhalo ngaimi tiah ka ruahmi cu lutlai a ṭuan cangmi cu tangṭum kan duh ti lo i cuticun pension lak tiang a lu si kan duh. A ngaingai ti ahcun a lu sinak lungput kan timi hi Khrih lungput cu a si hnga maw timi hi ka ruat tawn. Cucaah cun a lu kan ṭuan pek, a bawmtu kan ṭuan pek, a tang kan ṭuan pek. Pathian rian kan ṭuannak ah hin Khrihfabu dawtnak taktak le Pathian ṭihzahnak lungput he dinfelnak i tlaih in pastor zong nih hmailei ah rian kan ṭuan ding hi har ngaingai tiah cucu tawi tein langhter ka duh. A pahnihnak ah kan cozah a kan uktu kan vuanci ṭho thawk in kan vuanci vialte Ṭhana Saya department kip i lutlai dihlak hna rianṭuannak te hi zoh ka duh. Nihin ni ah kan vuanci cho in kan vuanci in kan MP vialte hi mizapi nih duh tein kan i thimmi hna an si. Nihin ni rian an ṭuan ve tik zong ah hin anmah zong nih kan mizapi hi an lung kan tlinter hna maw ti hi khua an ruah ngai ve awk a si. Kan ram sersiamnak ah zeitluk dah thazaang kan chuah i zeitluk in dah kan i pumpek ti zong hi anmah lei kap nih ruah ngaingai hau tiah ka ruah. Nihin ni ah Laimi kan dihlak nih rian a ṭuantu hna kan bawile cungah kan lung a ko kan lung a tling kho dih taktak maw ti zong hi ruah awk a herh ngaimi a si i cucaah cun. Kan vuanci chothok in, kan vuanci in, kan MP in, Thana Sai ah rian a ṭuanmi dihlak nih dinnak le felnak i tlaih in ram dawtnak thinlung taktak he rianṭuan hi herh taktak tiah ka ruahmi si. Bawi an ṭuan lio ah anmah ca lawng an i ruah i mizapi zawn an kan ruah lo si ahcun cucu rianṭuantu ṭha kan ti kho hna lai lo. Atu zongah election a nai cuahmah cang i party kip ah MP cuh ding in min pek i an i thimnak zongah party kip ah an buai timi thawng kan theih. A ngaingai ti ahcun party kip cio zong nih ahodah ram a daw taktak lai, ahodah a ding lai, ahodah a fel lai timi zoh bu tein ram hruaitu ding kha thim ding a si nain cucu a tlam a tling kho rua lo hlah maw ti awk dirhmun in nihin ni ah Laimi kan sining hmuh khawh a si. Cucaah cun ram dawtnak taktak thinlung he tutan ah ai thim dingmi zong nih fak piin khua an ruah hau tiah ka ruah. A pathumnak ah company rianṭuantu pawl sinah langhter ka duh. Company rianṭuan kan timi cu ahohmanh nih a sung in ṭuan ding kha i tinhmi si lo i a miat in ṭuan cu a phung si. Zecaah company an tuah than cu pawcawmnak si caah a miat hmai te kha a um ve i cucu an pawcawmnak ah an hman ding kha a si hrim awk si. Sihmanhsehlaw nihin ni ah company a cheukhat pawl cu cunglei bawi he pehtlai zau in khuatelei mi hna nih an herhmi le an duhnak kha tlinpiak, tlinterpiak i zuam loin anmah serem ning le anmah duhning in le anmah hlawknak lawnglawng in rian an ṭuan tikah cucu kan ram ṭhancho lonak ah a hram pakhat a si ve. Cucaah cun company pawl zong nih sizung sianginn lamcawhnak hleidonh ti bantuk vialte rian an ṭuan tikah hin khuami hna an lungtlinter kha biapi ngaingai tiah ka ruah. Cunglei bawi lungten lungtlinternak in khua khuate vangnau i a ummi hna lungtlinter biapi ngaingai tiah ka ruah. Cucaah cun kan company pawl zong nih hin fak deuh in hmailei rianṭuan tikah khua kan ruahpiak hna seh tiah ka duhmi a si. A palinak ah Laimi hi pengtlang ṭanh lungput kan nei tuk i hi nih hin kan miphun le kan ram a ṭhanchoter kho lo. Hi nih hin kan lungthin a kan fun kho lo. Cucaah cun vuanci a ṭuanmi pa zong nih amah pengtlang lawng a ṭanh i khattelei pengtlang kha hnu a chih si ahcun a vuanci ṭuanmi man kha pakpalawng a si tiah ka ruah. Cucaah cun dinnak le felnak kan i tlaih si ahcun company pek tik zongah ahodah rian ṭuan ṭha ti kha zoh a hau i rian pek tik zongah ahodah ca thiam, ahodah interview ah awng ti tiang kha zoh bu tein cuticun dinnak le felnak tlaih bu tein mi zeipaoh nih rian kan ṭuan si ahcun cucu kan miphun ṭhanchonak si ko lai ti kha zumhnak ka ngei. Cucaah cun Baibal ka relmi ah khan Zei thil nan tuah poah ah minung caah ka ṭuan ti lungput ngei loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei nan lungthin dihlak in ṭuan u. A rian nan ṭuanmi Bawi taktak cu Jesuh Khrih a si ka philh hlah u law Jesuh Khrih nih laksawng an pek hna lai zong ka philh hlah u tiah Pathian bia ah kan rel bantukin a ngaingai ti ahcun nihin ni rian ṭha a ṭuanmi le lungput ṭha a ngeimi le dinnak le felnak tlaih bu tein rian a ṭuanmi hna hi anmah chan in an fale chan in techin fapar chan tiangin Bawipa nih pehtlai in thluachuahnak a pek thluahmah hna lai timi hi Pathian bia fiang tein kan hmuh caah pehtlai thluachuah tu hi am hna usilaw Laimi nih hin lungput ṭha ngei bu tein zei rian kan ṭuan poah ah mi zapi an i lawmh khawhnak ding kan kawl i rian kan ṭuan cio si ahcun cucu kan miphun le kan ram ṭhanchonak si ko lai ti kha zumhnak ka ngeimi si. Nan dihlak cungah lunglawmhnak ka nei. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh.